السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا نرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى خامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليك. وهذا الدرس هذا غادي يكون عندنا ديال لا كونجيكسيون، غادي نشوفوا لو باسي ريسون اي لو فيتور بروش. اذا شنو هو لو باسي ريسون؟ هو الباسي هو الماضي اللي يلاه داز شويه باقي جديد، ولو فيتور بروش هو المستقبل اللي يلاه غادي يعني اللي غادي يوقع، مازال ما وقعش ولكن يلاه غادي يوقع، قريب يوقع. قالك avant de commencer نحاولوا نقراو داك لا phrase. Aujourd'hui je vais à la pêche. Demain j'irai à la pêche. Hier je suis allé à la pêche. إذا كما تشوفوا عندنا نفس لا phrase، مرة درناها في le passé، مرة في le présent، مرة في le futur. إذا قالك indique pour chaque phrase si elle est au présent, au passé, au futur simple. إذا aujourd'hui je vais à la pêche. Aujourd'hui يعني عندنا le présent. Demain عندنا le futur. Demain j'irai à la pêche. وعندنا hier اللي هو le passé et hier je suis allé à la pêche. نمشيو نشوفو j'observe et j'élabore. Ce matin la pêche au thon rouge vient d'être interdite en Méditerranée. Personne ne sait quand il va être autorisé de nouveau. إذا كيما شفتو عندنا واحد لي فيرب تما، عندنا vient d'être interdite وعندنا va être autorisé. قالك سو ماتان هاد الصباح، قالك الصيد ديال الطون الأحمر صافي vient d'être interdite، صافي منعوها في الميديتيراني، في البحر الأبيض المتوسط. Personne ne sait quand il va être autorisé de nouveau. ما حتى واحد ما تيعرف وقتاش غادي يوليو يسمحوا ليهم باش يصيدوها. إذا قالك كلش لي بون ريبونس. vient d'être interdite، شناهي vient d'être interdite تما؟ واش a été interdite واش في لو باسي ولا sera interdite؟ عندنا تما a été interdite. وعندنا va être autorisé signifié sera autorisé، يعني في المستقبل sera autorisé. قالك vient de plus l'infinitif indique un fait passé ou la futur. Vient de plus infinitif بحال عندنا vient d'être interdite، إذا هذاك indique لنا le passé. Ou va plus infinitif indique un fait le futur. إذا هذا هما لي كيسيون اللي كانوا عندنا في جوبسيرفي جيلابور، حاولنا نجاوبوا عليهم. دابا ندوزو نشوفوا القاعده باش نشوفوا شنو هو هاد لو باسي ريسون، شنو هو هاد الفيتور بروش. قالك لو باسي ريسون سي ان طون دو باسي. il indique un fait une action qui se passe juste avant le moment où l'on parle. يعني هو كيعاود لك كيقول لك لو باسي ريسون هو الماضي الجديد، يعني الماضي اللي يلاه داز. انا بحال تنعاود لك شي حاجه ويلاه هي يلاه دازت، يعني الباسي الماضي اللي باقي حديث. قالك لو باسي ريسون اي سورتو امبلويي ا لوغال، يعني غالبا نستعملوه في لوغال. Il est formé de verbes venir conjugué au présent plus de plus verbe à l'infinitif. تنديرو فيه le verbe venir في le présent de l'indicatif plus de plus le verbe à l'infinitif. بحال mon frère vient de partir. إذا شفتو vient le verbe venir في le présent ou de وعاد le verbe partir في l'infinitif. نشوفو دابا le futur proche. قالك le futur proche est un temps de futur. Il indique un fait, une action qui se passe juste après le moment où l'on parle. يعني هاد لو futur proche تيعاود لينا على شي حاجة اللي غادي طرا من بعد ما غادي نساليو حنا الهضرة ديالنا ولا. قالك le futur proche est surtout employé à l'oral. تستعمل حتى هو في l'oral. Il est formé de verbe aller conjugué au présent plus le verbe à l'infinitif. فيه هو مناش تيتكون من le verbe aller في le présent ديال l'indicatif plus le verbe à l'infinitif. Mon frère va partir dans quelques instants. إذا شفتوا le verbe aller va وعندنا le verbe à l'infinitif اللي هو partir. كما تشوفوا عندنا في لو طابلو عندنا le passé récent le futur proche. قالك je viens de, tu viens de, il, elle ou la on vient de, nous venons de, vous venez de, il ou elle viennent de plus le verbe à l'infinitif. وعندنا le futur proche نستعملو فيه le verbe aller في le présent de l'indicatif plus l'infinitif. Je vais, tu vas, il, elle, on va, nous avons, nous allons, vous allez,
ils, elles, vont, plus l'infinitif. إذا دابا ندوزو les exercices قالك souligne d'un trait les verbes conjugués au passé récent et de deux traits ceux conjugués au futur proche. إذا نبداو une tempête vient de passer. إذا شنو هو هذا؟ عندنا le passé récent نسطرو عليه بسطر واحد. Un navire vient de s'échouer. إذا عندنا تما le passé récent كذلك سطر واحد. Sur la côte le mazout du navire va polluer نسطرو عليها بجوج سطورة حيت عندنا le futur proche. Toute la plage, les oiseaux vont disparaître. كذلك vont disparaître عندنا هو le futur proche كذلك جوج سطورة. إذا vont disparaître نسيت ما سطرتش عليها حتى هي غادي تسطرو عليها vont disparaître حتى هو راه le futur proche غنديرو عليها جوج سطورة. إذا دو lignes ولا دو traits sur vont disparaître بحالها بحال va polluer. نمشيو لدوزيام exercice قال conjugue les verbes entre parenthèses soit au passé récent soit au futur proche. Il y a une heure, le bateau vient de se coucher. Sur le côté, on voit une brèche dans la coque. Bientôt, le mazout va s'écouler et le sable va devenir noir. Les pompiers viennent d'arriver. Les pompiers viennent pluriel, le sujet pluriel vient d'arriver. Il y a quelques minutes, elles vont placer une bouée autour du navire pour stopper la marée noire. Troisième exercice, réécrit ce texte deux fois, d'abord au passé récent, ensuite au futur proche. إذا غادي نعاودو هاد النص هذا غادي نكتبوه جوج المرات، المرة الأولى غادي نكتبوه في الباسي ريسون، المرة الثانية في الفيتور بروش. أنا غادي نقول لكم أوغالمون حيت ما عنديش فين نكتب. إذا نبداو. Le maire constate. إذا constate نديرو في الباسي récent. إذا شنو نقولو vient de constater. Le maire vient de constater les dégâts causés par le navire. Elle prend. إذا نرجعوها في الباسي récent. شنو نقولو il vient de prendre des décisions pour éviter une catastrophe écologique. Il interdit. يرجعوها في الباسي récent. شنو كنقولو il vient d'interdire aux pétroliers de s'approcher trop près des côtes. إذا عندنا trois verbes تما اللي غادي نبدلوهم هو le verbe constate أو prend ou interdit. دابا ندوزو نديرو futur proche. Le maire va constater. Le maire va constater les dégâts causés par le navire. Il va prendre des décisions pour éviter une catastrophe écologique. Il va interdire aux pétroliers de s'approcher trop près des côtés. إذا هذا هو l'exercice ديالنا الثالث. حاولنا نديرو اوغالمون في الباسي ريسون ومن بعد درناه في لو فيتور بروش. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا ديال لا كونجيغيزون ديال لو باسي ريسون ديال الفيتور بروش. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا، ديروا البارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.